því hann man eftir sér hefur Sturla Freyr Sigurðsson verið hugfanginn af getnaðarlímum. Alltaf hefur hann séð kynferðislega örvandi reiðurtákn í umhverfi sínu og þar sem þau var hvergi að finna, bjó hann þau til. Sturla er þó ekki samkynhneigður, þó svo hann búi einn með chihuahua hundunum sínum Kela og ísbjarnabangsanum Dela. En Sturla hefur allt sitt líf þurft að þola mótlæti vegna óvenjulegs áhugamálsins og það jafnvel frá sínum nánustu. Hvað gengur er að þér, drengum? Sturla Freyr Sigurðsson, hvað er þetta? Ha? Horfðu það sem voru að gera? Hvað er þetta hér? Er það getnaðarlimur? Já, þú ert engur skárinn hann, pabbi þinn! Hulskastinn! Þau einu sem aldrei dæma Sturlu fyrir ástríðu hans eru dýrin. Þau þykja glöð þá hlýju sem hann hefur upp á að bjóða og á móti gefa dýrin honum ómetanlega hugaró. Eitthvað sem mannfólkið hefur aldrei getað veitt honum. En nú pása mér alveg að búin. Góðu strákar ekki minn. Bara klára. Nei, blessar. Blessar? Það ég með að rakka. Hvað, ætlaðið með hann? Já, hann búin svo spenntur í morgun. Ég búin að reyna að losa þetta hjá honum. Ha? Ég búin að gera bæði svona og svona. Þetta finnst mér gott. Ég veitur hvað, ertu eitthvað áreitan? Ég er ekki áreitan. Ég veitur Heyrðu, hvað, nei, heyrðu, verðu ekki aðeins um það, drullaði burtum þær. Það er sem gott. Drullaði burtum þær, verðu. Það er stið betra. Hvort þvist mér betra? Heyrðu, nei, verðu ekki aðeins um það, farðu bara að gera eitthvað. Ég ætla að kíkja á Gulla. Já, gerðu það. Jæja, Gulli minn, þú ert svo spenntur. Þetta verður miklu betra svona, sko. Bara losu spennunni. Hvað er í gangi? Akkur er það að sýna þetta? Þetta er miklu betra. Er það Monni treinu það? Síðastu? Þetta eru miklu betra. Þú ert svo spennt. Hvað er ekkert í sjónvarpinu? Spennt. Þú veist, ég fekk bara nóg að þessu. Menn, það er ekki hægt að fara á veitingastað í Reykjavík án svo kostar 20 skall fyrir þig og kona þeirra. Fárlegt. Þannig hugsaði það bara, hey, af hverju ekki? Eru djöfull gat kona mín éti mikið í germaður? Nú? Hún átt 5 pulsur, 2 hamburgartilboð og eina 16 tómu pítsu. Hún er náttúrulega að éta fyrir 2, sko. Býttu, er Stella ólétt? Ólétt? Nei, hún er með orma. Ormar, það er ekki hættulegt. Nei, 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 éti og éti og grenni samt. Hún er svo grönn hún getur hengt sig í gasblöðu. Oh my god, yeah. Já, þetta er bara virkið að hann kemur Hafsteinn og já, það hefur verið gaman að fylgjast með Hafsteinni. Hann er úlingameistari fyrrandi og þarna setur hann kalka á hendurnar og já, og í andliti líka syns mér. En hann ætlar að reyna við 350 kíló í réttstöðulyftu og er mjög einhverlega vegna er búin að vera að kalla aðra keppendur fagga í allan dag. Það hefur ekki verið nein skýring sögð að því að þarna slær hann. Snakk, snakk og aftur snakk og snakkið fyrir pakk! Og hver er ætla að mæta? Steikir í mig jóð, ætla að mæta með heimatilbúið guacamole! Án Stolt! Við erum Án Stolt! Það skiptir nákvæmlega engu máli hvað þarf að gera. Án Stolt gerir allt fyrir smámoni. Já, maður verður náttúrulega bara að eiga salt í grautinn, sko. Hvernig var smokkurinn á litinn? Krakkarnir í skólanum sagði að ég var eitthvað þroska eftir. Ég held að ég sé ekki þroska eftir. Án Stolt EHF. Fyrirtæki Án. Krippix. Sólbaðstofur ungarinn sneri aftur í gærkvöldi og í þetta skipti átti hann við sig í klefa númer 4 en ekki númer 3 eins og í hin skiptin. Þetta var á sólbaðstofu Gnóðavogar og maðurinn var á bak og burt þegar að lögreglan kom á vettvang. Fossvogs flassarinn gengur einnilaus. Hann sást síðast í Skeifunni. Hann var í rykfrakka og er mjög undarleg. Það er ekkert í sjónvarpinu. Ekkert í sjónvarpinu. Ekki neitt. Klálega ekki.
Er það Snæps eða? Tókulega, til ég sko. Hvað mynd? Hvaða mynd? Passenger 57. Why did you turn this plane? We were told to head back. By who? By me!